Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, ang nagpailingad itinagan a Roda at taga Pangasinan. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kadalalen Herbacio Gonzales Prado iti Saudi Arabia, J.R. Prado iti Saudi Arabia, Romichelle Belaño ken Romy Ann Belaño iti Hong Kong, from Jeffrey Herbacio Gonzales. Shout out iti relatives ko dita City of Ilagan Isabela ken friends ko dita Hong Kong ken Singapore, from Revelina Riñon. Datol family iti Cagayan Valley, from Gina Datol iti Taipei, Taiwan. Shout out kani Ate Pretty Mary Palatao ken dagitay dua kakabsat na dita Hong Kong, from Bunso ti Taiwan. Ni Rhea Mi Amore from Ate Violeta ditoy Cyprus. Shout out kadanita Agustin iti Hong Kong, Ana Jean Gaho, J.R. Joe, Beng Tabula ken Melanie Mangabat. Mamangko ani Loling Bravo di Tamakutay kan kakabsat ko. See you in Singapore soon, ading Roxanne from Glo. Shout out kadagiti anak ko ada Jimmy kan Lori iti Spain, kastamutan da Ricky, Cherry, Noel, Fabrin kan Apok ada Edward kan Samantha iti Binalonan, Pangasinan, from Leonora Bautista. Shout out kadagiti kakabsat ko ada Wilma, Larry, Ruben, Marites kan Margie, from Erwin Cacho ti Palina West, Urdaneta City. Happy birthday Madam Annie Enfectana dita sa Monte, Quezon, Isabela, from Shantz Padilla.
Anak ko ani Rhea Joy Cacho iti Macau, apok ani Amira, Sydney Kandayan, anak da ada Kane, Ayana, Zane kan Clinton Cacho from Erwin Cacho. Kakabsat ko dita San Mariano, dama ng Glory, Girly kan Manong Richard. Kakaanakak ada Budoy, Raiza, Giden, Elfa, Aaron, Christian kan Brianna, especially Nanay Lina kan Tatay Galo. Kastamot ti family Canceran, Guzman, Calison, Limbawan, Liaban, Castro, Maramag, Sanchez, Palattaw kan family Talana, dita Daragutan West, San Mariano, Isabela from Bunso. Shout out kada Imelda Cabang, Elena Antonio, Nita Agustin, Glenn Peter Sipe, Jackie Claro, Nida Nieveras, Wilma Baroga, Belinda Ramos, kan Zoraida Calomente, yang good. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Roda. Dear Manang Emmy, ilingad daklatan itinagan a Roda, tubuak iti Pangasinan manang, ngamjakon inlanad doan niya ti eksakto nga address ko. Addan asawa kan anak ko, kat makunak anagasatak, tanasaya at ti pamilyak. Nasingpet nila kay ko manang, iso na laang taada ugali na adyak magustuhan no dadduma. Dito'y nga rod nga agtayak ti pakasaritaak manang Emmy, kat ipalubos yu kuma nga inak ibuksilan. O may kagar mo saron, Billy. Ang mga numala daw kay opisina. Nasapa pa'y matroda. Ang manya ay ti maarmusar. Ada itlog kan bacon. Iso lang aminan tinabati iti ref. Mapanak to makitsenda inton madamdama. Kasta ka di? Oreg kapeak langin. Kasla nabsugak pa'y ngamin. Nagbasit to pa'y tikinan mo idirabi. Ang mga numabisinan kay ti trabahom. 10 o'clock pa'y ti break time yo. Okay lang, Roda. Kan masapol sumurog ka masapay di office ita. Ado nga dagiti masapol alipas sa katrabaho. Jack na iring pas dagi di kalman kat. Ang mga numatambakan ak tumanen. Nakarakaron to na marigatan ak. Kasta ka di. Wen, Roda. Kan tapno Jack to nag-overtime manen. Makabandog mo ti kanahin niya overtime. O sige, si ka nga rod ti makaam mo. Mabit lang nga rod ta itimplaan kay ti kapem. Agyaman ak bakit? Ay wen, ni Aisha. Naturog ka di manen? Naturog manen Sige nga rod, tayo timplaan na ko ni ti kape. Tapno makapanak mo ta ni di office. Ne, nasapa ka man adim magas ni balay, anak ko. Mama, nakaluto kayo ka din ni Tarmusar. Wan, anak. Amumot amasapa nga agririing ni papam. Iso amasapa akmat nga glutluto iti armusar. Nagarmusar kayo ka din, Mama? Mangan kami pa'y laeng. Sika nga'y anak ko. Nagarmusar ka din. Nagkapeak lang di balay, Mama. Diyan kamin kaya tinluto ni Roda nga armusar. Anya ayatin luto na anak ko. Ay, as usual. Bacon and egg, Mama. Makauman ti kanay na frozen. Ne, saan nasaya at dayta iti salon at anak ko? Dayta nga rod kat, Mama. Iso ang nagkapeak lang itay. Impambar ko na, anabsugak pa lang. Kahit iso adin mag-asak dito balayo. Tama ki armusarak ko, Mama. Kastaya. Mabitla nga rod tayo bak ni papam. Agigiddan tayo amangan. Sige man nga rod, Mama. Kailiw ko mo ito nakalanglang amangan ni Papa. Mabitla nga rod tayo bak. Aday je garden nga agbasbasa iti dyaryo. Mabitla ang Billy. Ay, agyaman ak.
Napsugak, mama. Nagadumot nga mintikinan mo, anak ko. Huwag nga, Rod. Kasla din nakamot pinakanda asawa may ti ulos ti makatawan, Billy. Namiss ko nga minti kaste asidain, papa. Perfect. Tinapakan kamatis. Kaya dapat ugot ti kamote. Day tabot ti paborito yo ken ni papam saan ka di. Isu nga min ati palutom ka ni Roda nga asawam. Huwag mat ngamin, anak. Amang di mo mat ibagbaga ti kayat mo si Daan ka ni Roda. Narigat sa matag panunot, Billy. Wan mat, anak. Papa, di na kami kaya ti kasta asidaan. Ura ibagak, jay tumatlakay kayat na ti masurot. Iso ti iluto na. Iso adya ko nagtagtagarin na daduma, tapnaawan ti riri. Mapilin to pa iti kayat na natin. Iso aman manung agsida kami itinatang. Pasig a karne. Alas sige, no da kayat mo asidaan. Ibagam ta iso ti ilutok. Iyawid mun tulaangan. Agyaman ak, mama. Ang mga nod na timako na timanugang ta, no si kapala tagluto iti si Daan ni Billy. Ne, agyaman pa'y kumaa. Tasya kun ti mga ramid iti rumbang at trabahon na. Saan nga roda kayat di anak mo ti sidsidada? Wen, nga mga no pang rugyan ti riri dayta. Ang mga no kunan ti manugang mo ama, mas buhay ti anak ta. Nadakan ko ana no anya ti panunutan na. Basta siyak, jak mabali na baybayan ti anak ta. Kakaiso na nga anak ta, jak kat maitodan ti kasapulan na. Ay, Felipa. Kung aktumat ngamin, adito'y da nga agnaed, ngam kayat na mo ti agsolo. Amo ka kayat ni Billy ti agnaed dito'y, ngam ti asawa na ti madi. Iso atap na awan riri, nagtungpalan iti pagayatan ti asawa na. Di ka na saya at tapna mo na ti agbiag asolo da. Saan da nakasanggir ka data, Felipa? Ngam ka si di anak ta, saan anarwam iti kasjay amakmakan? Ang mga nukumutong. Sana baybay anti asawa na mapasamak dayta. Iso mabalin ka di. San ka una makibibi ang kadakwada? Tamang ano pangrugyan dayta, tiriri. Billy, apay anala daw ka nagawid? Kunak no nag-overtime ka manan. Saan na, Roda? Imawag ngamin ni mama itay di office. Kunana dagasag kano'y di balay da niluto na pinakbet. Amo na ngamin na paboritok tinateng. Kasta ka di? Di pa ikat masayangan to'y linutok nga adobo. Apay kumamasayang ngay. Di isunti si Dam. Amok mo di mo kay tagsiday tinateng. Kaya't mo asawan, di ka agsida iti linutok. Imbagam ko mga rod nga dadagasam amasida, tapno sana kun nagluto. Kasano, Roda, kadjakmat namin among agluto gayam ni mama. Alakit din, ipapudot mo da ito'y. Hindi kasta makapangantan. Excited ako na mga nitiin luto ni mama. Nasingpet ti asawak man ng Emmy. Ngam no daduma, jak malikli ka na panunutan amamas boy ti asawak. Gapo takanayon nga agdependar iti inana. Adadag iti gundaway asaan amangan iti balay. Kunak namang mangan iti ruwar, ngam saan matgayam.
Tadumaw daw as iti balay da, tapno ijay amangan. No addanas ken a matarimaan iti balay, masapul pay nga alaan na ti opinyon ti inana. Kas iti na minsan, Bili, ipatarimaan ta ko matoy kusina. Kan gumatang ta ko may tinapimpinta sa paglutuan. Diyan ngay ada oven na. Katuan na. Ang aguray ka, tapa umayak dito ni mama. Tapno makita na niya tinasayat ang marami dito kusina. Nalaing ni mama ket no may panggap iti kusina. Kanoray di ibagbaga mapaglutuan. Amo ni mama no niya timayat agatangan ta. Ha? Masapul ka di pa nga alaam ti opinyon ni mama? Isturbuan pa'y laeng. Kabaalan tamat a desisyonan dayta. Roda, nalalaing ni mama no may panggap iti kakastabanag. Di ka kadegdanag. Kan may isa. Kayat ni mama no daytay masursurot ti singasing na. Sige, sikati makaam mo. No iso ti kunam, di iso ti masurot. Naimbag ta nakapasyar kayo, mama. Wan iha, tapi na umaynak ni Billy. Umay ko kano kitaan no anya tinasaya at nga aramiden dito kusina yo. Kasta ka di, mama. Imbagakmot kan ko ana akabaalan min dayta. Ngam ipapilit namat nga umayo kano kitaan. Tada kayo ti agdesisyon. Amom batan di asawam. No mabalin, amin nga aramiden na kat iyo man napay kanyak. Ay sabagay, kasta na talaga. Uray maipapan iti makan. Mama, Idi na minsan nga aldaw, di magas iti balay. Imay na inala ti balon na pangaldawan na kano iti opisina. ha? Ay, numabalin, pati armusar kan pangrabi, kat ipaluto na amin kanyak. Isumat lagayam adi na kaya ti agbalon idi damdamagak na agbalon iti kabigatan na. Kunana amangan tulangan iti kantin. Tagayam, nagpaluto kada kayo iti balon na. Suruam nga minalutwan, dagiti kayat na asidaan Roda. Ikag ka gumakmat, mama. Talagan sa ati luto iti kayat na akanan. Ay, so pasensya kan. No kanayon ijay balay ti asawam, Roda. May kanon ni mama dito itay, Roda. Anya ang itimbaga na may papaniti ipaarami dito kusina. Ado di suggestions ni mama. Okay, mat. Magustuak dagiti kayat na maaramid. Nasayat nga rin no kasta. Di ipaarami din tapno marugyanan ti kusina. Among Billy, awan mo't problema iti kayat ni mama maaramid. Ngam, mabalin ka di ano maminsan? Bayam ko mamot asyak ti masurot no anya ti kayat ko ang maaramid dito'y balayta. Roda? Medyo mangrikrik na ak ngamin. Kaslawan kwenta nga asawam. Apay masapul pay lang nga iyuman mo kani mama amin na kayat mo ang mapasamak. Awan pa'y bukod mo desisyon. Kasla din nakikabkabilangan nga asawam. Ni, kunak man no okay kan katamin. No may papan kumamot ton iti pamilyata. Duata ko man nga agdesisyon. Kasla dyan amo kitay ka ni mama. Napan ka kano nagpaluto iti balon mo napan nagtrabaho? Damdamagak na agbalon ka. Kunam asaanan. Ngam napan ka man gayam nagpaluton ka ni mama. Kailiw ko ngamin na talaga tiluto ni mama. Iso apasensya kan, no aging gait ha. Talaga birok-birokak tiluto na.
Ay, makabandog tagmalmali matrabaho. Nasapakan sa asimang putita ah. Apay, saan ka di magas di balayo? Kunak no ijay kaamangan. Ni, apay mo takas tati sa Roda. Oh, saan ka di akay kayat mo tiluto ni mama? Di napan ka kumananganan ijay. Amok mo tama pilpilitan ka laang amang mangan itilutlutwak. Anya ka matan Roda. Saan ka kumamot takas taa? Kaslakit din pagimunam ti inak. Hoy Billy, di ka agsao iti kasta. Sa anak amanel tapno pagimunak ket din ti inam. Apay nga niya kas tati saom. Kayat ko la maamiris mo a pamilyado kan a tao, Billy. Laklakayan kan. Rombang la maadaan ka kuman iti kabukbukudam a disposisyon. Saan akasta akayarigan na nakasanggir ka pay laang iti inam? Nalabas ka mat nagsasao, Roda. Awan mo tida kasi tararamida ka. Wan, awan ngagpaiso. Ngam iba inanak kumamot ng asawam Anya laangan ti ko na anda mamakan papamngay. Nga awan serbik nga asawam. Taapay akanayon latan ang masapul nga amwam na anya ti kayat ti inam. Roda. Dayta ti kayat ko ang maamiris mo, Billy. Ikanak kumamot iti pakaibabainan kas asawam. Talaga adyak na lapdan tinagsao iti daydi akanito manang Emmy. Takayarigan na ngamin anaurnungan akon iti anak eken iti barukong ko. Kat tilaang panangyebkas ko iti asawak ti kakaiso na apamuspusan tapno mabang-aran ti riknak. Dinakmet ket di sinungat ti asawak idi manang. Ngam nariknak anasair ti riknana. Ngam uray no kasta, sa anak ang nagkidaw iti pasensya, takayat ko ket nga rod ang maikat ti kasjay nga ugali na. Makalawas siguro ang nagulimag ti lubong mi nga agasawa manipud idi, tadyak pulos na nga imbida na ti inana, ken kanayon adagiti lutok ti kanen ken balunan na. Agingga adimteng daytoy agundaway. Mommy, I'm sick. Ne, api ngay anak ko. Anyat na pasamak kan kangay. Joke mo, Mommy. Nan, dapadapan ka man. Ala, nagbara ka anak ko. Mommy. Mabit lang kapag tumaran ka ha. Nangatong amin tigurigor mo anak. Yes, Mommy. Ala, mabit lang arod ha. Mangalak iti tumaram nga agas. Sumbatan batan abili. Itay pa awagan ka. Ngam di mo matla sumbatanan. Sumbat ka na. Hello, Roda. Agyaman nakta sinong bata matla ang ti awag ko, Billy. Apay nagbayag ka ng sumbat aya. Pasensya kan. Ada ngamin irarush ko trabaho. Apay aya, bakit? Naggato ti gurigor ni Aisha. Ipan kon sa ni di ospital. Anya? Ni, apay nga gurigor. Diyak nga rod mo. Pinagtumar kon iti agas. Ngam na nga tulat ti gurigor na. Ipan kon sa langan ni di ospital. Tinasayat, Roda, pag tumaramanan. Amang ano, lagnat laki lang dayta ako na dayti Tagalog. Billy. Pag tumaramanan, bakit? Sige nga rod. Ngam na saan lata bumabati gurigor na. Ipan kon iti ospital. Di nasayat. Urahin naklangan di tabalay. Tadwa tamang ipan kan kuha na ito ospital. Sige nga rod. Talaga ngamin amadanagan na tagkapsutan ti anak ta.
Iso adara sa mga ti agawid, Billy. Uso ngamin at talaga iti gurigor, Billy. Naira na siguro amay sa ti apukok kadag itinatamaan iti gurigor. Iso mo ti kunak mama, ngam madanagan ngamin ni Roda. Di mo matkit di mapabasol di asawam Siyempre, anak yu ti masaknan. Sa bagay mo't kit diya mama. Mabit lang mama ha, ni Roda to umawawag. Hello Roda. Hello, Billy. Ayan mo ngay. Kunak man agawid kan ta duha ta amang hospital iti anak ta. Kuha kami ni Roda. Di magasakbi dito ayan da mama. Tain nyo man ko ti kasasaad ti anak ta. Anya? Unay kamutan. Itay pa nga urayan ka. Ngam inununang pa nga ikonsulta ka ni mama ti kasasaad ni Aisha. Roda, pangasim ko mata... Imagam ko mamasabol pa konsulta am ni mama. Tasaklatan ti nang hospital ka ni Aisha. Makapasuron ka mat. Oh, anyat na pasabak, Billy. Pinutod ni Roda ti saritaan mi mama. Anya, tinasayaat, agawid kan anak ko. Asikasuin nyo ti anak yo. Roda, Naimbag man, tas maruno kamot lang dito ospital. pasensya ka no saan kayo na naabutan iti balay. Ninana siling tinangibaga nga imay kayo dito ospital. Kat naimbaglaangan, tadi kan inuray. Tano saan? Ang mga nudakdakasan tinapasamak ka ni Aisha. Roda, Amom kadi, anadengge ti anak ta. Kat no saan ko na ipanadagos ti ospital. Ang mga noan niya kanun tinapasamak kan kwa na ko na ti doktor. Anya? Dahit hati agpaiso. Naimbaglakit din tadi kan inuray pa'y Billy. Naimbaglakit din. Roda, pasensya nakla ko man. Anya kamot ngaminan, Billy. Kunak manun alpasan ang nakapagsarita ta, may papaniti kinamamas boy mo. Namsaan ka na tagaya man nagbaliw. Roda, sa anak amamas boy. Ngam kaya rigam ti kasta. Gaputa amin abanag, yuman mo itinam. Ultimo nagbasit abanag akabalan tamot ngay pamuspusan. Masapul pa'y laayuman mo ka ni mamam. Anya kamot din, Billy. Laklakayan kan. Pamilyado kan kunak manen. Ngam apay kasta kapaylaan. Pasensya nakla ko man, Roda. Di kag danag. Ta saan na maulit pa'y? Sigurado amlaan. Katagyaman ka. Tanasigod ti panakadengge ni Aisha. Tanoan na napasamak iti anak ta. Gapoy ti panagpauray mo kanyak. Talaga di ka kumamapakawan. Isa pangaasim ta maudi kumanda ito'y, Billy. Pangaasim kuma.
Alagaan na laos ti pungtot ko idi manang. Naimbaglaangan tauray kaskasano, nalapdak ti bagik. Kastamotan anatipid ko ti timek ko, kabayatan ti kaaddami iji ospital. Ti pagsayaatan na manang, day din tinaudi a panagrikyarmi, maipapan iti jak kayat nga ugali ni Billy nga asawak. Kinasaritak matlaang ti katugangak, kat nagkidawak iti dispensa, no apay akasjay adildilawak ti panangiyuman kankwana ni Billy iti amin, kat naawatan nakmet. Manipod nga rod idin manang, nagbali na kon anawaya nga agdesisyon para iti pamilyami. Gaputain talakan kanyak ni Billy ti amin. At dadagiti gundaway akasarita na latamat ni mama. Ngam saan na nakas idi, makakaadaan ni mama ti pagdesisyonan na. Iso amakunak, uli makakmatan. Daytoy ti pakasarita ak manang. Toy pagayam mo, Roda. Roda, pagayam ko, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Kadaw yan, apakaigapuan ti panagriri dagiti agasawa, kat ti panakibiyang dagiti naganak. Ngam sabali ti kaso yung agasawa. Ta saan kumat ama ibaga, makibibiyang ti ina ti asawam. Gapo ti asawam mismo ti mangibibiyang iti inana iti biyagyo. Ti pagsayaatan na laeng pagayam ko, man nakaawat ti katugangam, kat nakaamiris met ti asawam, iso anaurnos met laeng ti sitwasyon nyo. Kararag ko amataginayon ti naulimek ken naurnos nga estado yo nga agasawa. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag.